Mam taką historię w mojej familii ze strony mojego ojca, kiero się zdało aż nieprawdopodobno. Był 45 rok, kuzyn mojego ojca miał wtedy 12 roków i on poradził pięknie grać na cyi. I wiecie, po wojnie nie było co jeść i on chodził na dworzec, na tej cyi grał, tam Rusy jechały już z frontu i on tym Rusom tam przygrywał i czasami przyniósł do domu jakoś biksa, jakiejś tak zwanej tuszonki, no i mieli co jeść. I przedstawcie się, że tak ze 3 miesiące te biksy przynosił, ale wsiadł do wagonu z tą cyją, a ten wagon razem z tym całym pociągiem ruszył i zatrzymał się dopiero pod Moskwą, Kasik pod Wiaźmą. I się mój wujek stracił. Szukali go przez Czerwony Krzyż. On się wrócił już po tym, jako całkiem dorosły człowiek, zamieniony w Rusa. No nie ma się co śmiać, bo wychował się tam w domu dziecka, ożenił się z Rosjanką, miał 2 dzieci. Nie powiem wam ani jak miał na imię, ani jak ona miała na imię, bo oni jeszcze żyją. W każdym razie ich familia i to, co chcę powiedzieć, to jest trochę śmieszne. Ja wam padała kiedyś w którymś tam odcinku, że nie za bardzo mieszkała w Familoku i do takiej pięknej kamienicy i ta kamienica miała takie richtig, jakby to dzisiaj młode padali, wypasione mieszkania. My też takie mieszkanie mieli i ja wtedy pierwszy raz poznałam mojego kuzyna, któremu było wtedy 7 roków. Już chodziła do szkoły, no i takie coś jak kredki, albo no nie wiem co tam, że jeszcze miała farbki wodne, no to ją znała, nie? Bo że to miała. Nie za bardzo to było piękne ani fachowe, ale że to miała. Natomiast to, co oni sprawiali o tym, jak tam żyli, jak im się wiedło, to było dla nas szokiem. No mój tata, on był strasznie taki pośmiewny i wujek prawie, że zapomniał polskiego, oni tak więcej go dali po rusku, bez to te bezczelne komentarze, mógł sobie mój tata ciepać na boku. No i dajmy na to u jego sprawiał, że jak chałupa budował, to mu cała dierewnia pomagała i oni za doba ta chałupa wybudowali. A mój tata buczał, no to taką laupę jak u nas na ogródku. Ja potem była pora razy w Rosji i rzeczywiście widziałam, że takie domy tam są, no nie wszędzie i nie teraz, chociaż ja by tam nie godała, że takich już nie ma. Ale największy szok to przeżyła ja, bo mój kuzyn nie znał kredek. On pierwszy raz widział kredki i wcale się nie poradził nimi posługiwać, a najlepsze było coś większego. Mianowicie jak oni u nas mieli być poradni, no i my mieli takie dość wielkie to mieszkanie, także mama im tam narychtowała spanie, a ten mój kuzyn wziął pierzyna, przyszedł do kuchni, ta pierzyna naścielił na piecu i na tym piec los. I my byli w głębokim szoku, bo my czegoś takiego wcale nie znali, a oni nam wytłumaczyli, że u nich jest zimno i on tak spał, on był taki nauczony i nie dał się z tego pieca spędzić. Jak mu mama padała, że tam też są piece w tych innych izbach i tam je napolone, to on nie chciał wierzyć, no potem my go tam, jak już zasnął, to my go tam zanieśli i
spał w końcu na tym łóżku. No a zaś z kolei ciotka, ta moja rusko ciotka, mama ją tam, moja i tata wzięli do teatru, nie na jakąś sztukę. I wiecie, te roski w teatrze, jakbyście byli, to każdy je naublikany byle jak dżinsy, dziołchy noszą. Rzadko kiedy ktoś richtig się tak paradzi do teatru, ale to były czasy, no gdzieś 12 lat po wojnie, to jeszcze ludzie tak pamiętali, nie te dawne, takie piękne czasy, kiedy się chodziło w etolach, w perłach. No i ta moja ciotka uwidziała taką baba, która miała, wiecie, szaty bez pleców i na to miała lisa. I ona dostała w tym teatrze takiego ataku śmiechu, że ona od tego lisa w teatrze, że u nich się futro nosi dopiero wtedy, jak jest zima i to na zewnątrz, że ona z tego teatru nic nie pamiętała. Ale po co wam to opowiadam? Po co wam to sprawię? My często sobie nie zdawamy sprawy, jak my są szczęśliwe, że mamy doma ciepło, że leci z kokotka gorko woda, i to wam całki czosko to, nie? Że to takie jest szczęście, które jak stracimy, to się nam dopiero pokorze, że my byli szczęśliwi. I to taki mini dobrobyt, który my mamy, że winda jedzie, nie trzeba chodzić po schodach, że nie trzeba w piecu hajcować. No cóż wam by tego dać? Tak się czasami zastanówcie. Oni jak ku nam przyciągli nas do Polski przez ten Czerwony Krzyż, to im się zdawało, że oni są u kapitalistów. Ta moja ciotka rusko, jak się pooglądała, że u nas są 3 izby i nos tam jedno mieszko 4, bo my z babką jeszcze mieszkali, to ona nam panowie burżuje, tak was wyjmie na kwartieru. No i ona tego nie mogła zrozumieć, że my ją nie chcemy ku siebie przygarnąć. Także rozważcie się to. To nie było na śmiech, co byście się śmiali z tamtych czasów, no, co byście się tak trochę przyhamowali, że nie wszystko musicie mieć.